Ini yang udah jadi nih guys nih. Ini yang tadi dicetak, yang ini cetak. Kalau yang ukir, yang tangan itu gimana? Satu ini berapa? Dari harga 60 sampai 1,5. Ini yang 20, di sini yang 100. Ini buat kepentingan ngevlog ya? Iya tak. Ayo cari yang ininya, yang udah jadi. Coba kita lihat yang jadi. Mbak, jangan 125 dong, kurangin. Iya, Mbak, 25 aja. Belum jahitnya lagi. Baru mau ngomong. Kalau mau jahit di sini juga bisa, Bu. Terus dikirim paketin. Bisa. Bisa. Berapa jahitnya di sini? Jahitnya macam-macam. Tadi punya gue yang mana ya? Ini cewek ya? Ini anak lu nih, laki. Ngapain lu cari? Mana laki? Nih, anak itu. Cewek kan juga punya istri juga sih. Ini yang sudah jadi. Lu beliin anak lu. Yang gue bingung Andi ya, anak belum dia belum beli baju. Oke deh. di mana-mana